Wahala o, kpomo sellers arrested o for Edo State o. Kizz Daniel don give im two sons o correct correct houses each. Ghanaian actress o don pack all her properties o give church o, say she don give her life to Christ. Hello my correct people, una welcome back to my channel. Una dey new, una welcome, una dey old, una super duper welcome. Alright, so check below, you see the subscribe button, click on the subscribe button and subscribe to this channel. And don't forget to ring, ring, ring the notification bell so that you be the first to get notifications anytime I upload a new video. Alright, so my correct correct people dem, as I sit down here, so e dey shele where e dey shele o. Ah, the first place wey e dey shele na for Edo State. No be only for Edo State o. My correct correct people dem, get one thick kpomo wey dey reign o. Even me sef, I don chop that kpomo, I no know say na donkey. I think say na cow, but they go tell you say na, you know, cow kpomo. Na so the thing dey thick. Until one day, I come go to buy kpomo. That my customer wey I dey buy kpomo no get am. So I come go another place to go buy. Now the woman tell me say she no dey sell that type of kpomo. Say that kpomo no be cow. Say na import, na im dem dey import that kpomo, and she no know the animal wey that kpomo be. Na that time o, na I come draw curtain for that kpomo, because as I come go house, so I come go tell husband man say, "Oga dey top, see, see, see o, this thick kpomo, see wetin dem dey tell me o." And come tell me too say him ma bin don hear something like that. Na so we draw curtain. My correct correct people dem, that kpomo come dey reign, because once they don do am like that, if you just cut small like that, na so the thing dey thick, very thick like this. So na so the thing come dey shele o. Now I hear say they don go arrest some women for Edo State wey dey sell that very kpomo, and they say na donkey na im the kpomo be, na donkey kpomo. So, and na forbidden kpomo. So they don arrest the women dem wey dem dey sell am for Edo State. Abeg, abeg, abeg. If na donkey una dey sell, make una gree with una full chest say na donkey we dey sell. Who wan chop donkey go chop donkey. No be people dey chop dog, no be people dey chop pussy. So why una no go talk? Una go carry donkey come dey sell. Well, who even know whether na donkey sef? Who even know? Something wey dem say na imported, you can imagine. Here na refuge dump. Everything, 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 they go bring am wey no good, they go bring am come Naija. Eh? Because we dey import every and everything. So my correct correct people, I commend Edo State Ekelebe. You know, as they go carry those women, abeg, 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 make una sell cow. Make una sell cow kpomo for us, abeg. Now for person to even chop kpomo sef, na fear. Alright, so my correct correct people dem, that being said, Kizz Daniel o, he's so happy. You know, if you see the way he even gum him children for chest, you know say he's very, very proud. He's a proud father. Alright, so my correct correct people dem, now when person don get a pikin, na there you go experience a different dimension of love wey you never experience for your life. So pure, so true. Then you go understand why our parents every time dem dey like to give us their last, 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 inconvenience themselves for us. And true true, pikin na heart. Alright, so my correct correct people dem, that's why these days wey people dey enter schools, dey kidnap people children, ah, the thing dey full my heart with sorrowful, because I dey pity them well well. Kizz Daniel give him children, each of them, he give them mansion. Yes o, he give them mansion, give this one mansion, give this one mansion. And he say the children, they're supposed to be three, but one come go to go be with the Lord. Maybe as he hear say na Naija e dey come, na he say, "Ah, abeg, I gats whistle." Alright, so one go to be with the Lord, and then these other two wey dey alive, the papa don back bless them, you know, with mansion. Make I read wetin Kizz Daniel himself write. God bless me with three boys a while back, Jamal, Jali, and Jalani, triplet. 4 days after I lost Jamal, nevertheless, I made a promise to him that I will be the best father in the whole galaxy to his brothers. Congrats to the latest homeowners in town, Jelani and Jali, my first gift to my sons. So you don buy them house each. That's so nice. See the house papers there. No wonder people dey hustle una. Hey, no be small big fish o. Big fish. Wow, that's so nice. All right, so the next gist na about Moesha, wey be Ghanaian actress, you know. No be small wahala o. She say she don give her life to Christ, say she's for the Lord now. Say she go sell all her property, so even sell her Range Rover o, wey she buy $15,000. So my correct correct people dem, sell am, carry give church money, then share some of her properties to church. Now me, I wan ask question, abeg, make una no vex. E get any formula to repentance? God say if you wan repent, make you sell all your properties, and the property, then sell and carry the money give pastor. Pastor no suppose collect that kind money na. If you no dey holy for you, no suppose dey holy for pastors. You no dey holy for you, no suppose dey holy for church members. No, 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 that is wrong. And make una see the video wey she make, wey she sit down dey talk how she dey sleep with men, how she dey do this, dey do that, dey confess. At all. Some go die. Some of these girls go and they die because of the wrong men they sleep with. They take out our glory. You know they take our glory. God, when God created us, God has given us, all of us, wealth and power. All these men do is to sleep with us and take our glory and give us peanuts. And give us peanuts. All the monies they give to us are things that yɛyɛ adwuma enyim Nyame a yɛbɛnya sika no. But the devil makes us, Nyame hyira yɛn. God has blessed some of us, these beautiful women with beauty, big buttocks and everything. It doesn't mean that you have to use it to entice men. You don't use it to entice men. Don't let the devil make you think say selling your body, or don't let anybody make you think say selling your body will take you to riches. It doesn't take you to riches. Can't you see most of us, these girls, yɛyɛ biribiara, businesses biara ɛnkɔ yie? Think about it. It's because of where the money is coming from. It's not coming from a good place. It's coming from the devil. You might see some of them wearing tie, looking what you don't know what they do behind closed doors to make their money. So if you don't give your life to Christ, these young girls, this is Moesha Budoung, Moesha Budoung. They used to call me Slay Queen of See sand everywhere. You go know say she no dey for her right mental state. I no know whether they don hypnotize her. You know, some of all these fakey fakey church, so they full everywhere. They even reach Ghana sef, because I know say for me country here, they're plenty. All right, on top that very mattress, her friend Princess Shigel don shook mouth put. So we watch the video. Did you guys get her hypnotized or what? What did they do to her? Sorry, my battery is low, so we have to do the camera like this. But yeah, did they hypnotize her or what? Because, you know, I don't believe in those things personally. But at this point, for her to be acting that way and take all her stuff and give it away, no, that's just wrong. That's just wrong. The last time I spoke to my friend, I think I have a recording of it. Let me play it for you guys so you can listen, because we talked for over 3 hours and she told me herself that she's giving out her things to the church. I think I even had that recording with her own voice saying it, so people wouldn't think I'm making shit up or I'm lying. But yeah. Hid myself, trying to grow my faith and pray to understand what God wants to use me for. He's been speaking to me in many ways. Yes, I'm now a All right, so my correct correct people dem, she ma, she just dey talk many things, dey talk many things. She's not even looking good. Me, I know say God, once you come to God, even if you been there anyhow, God go decorate you once. First of all, when you don give your life to Christ, you have that peace. All those, he say, all things are passed away. Why you go come dey depression, say dey think of buying yourself, you know, because say you don give your life to Christ? No, na devil na him dey waka with all those things. My correct correct people dem, and I even hear say na one of her friend yo, na him buy the jeep. Na him these people dey tell her say make return that money, make return the jeep, say because I know say go don sell am for giveaway price. Say make return the Range Rover, make e give the owner. Say she no sell am with her right senses, but she don pin okoro, say she no go return. Say she buy am the weakness of people, gbogbo tigbo. But this girl no dey for her right senses. Why collect her Range Rover buy? Na wow, wahala. Wahala dey wear cover show everywhere o. See this my beautiful lady o. The first time wey I been even begin dey, you know, hear about her, na the time wey she been go one occasion wey she carry pillow put for chair. So people come say, so, be like say the nyash wey she don go put don dey leak, abi the thing don burst o. Na that time, I even do news about her before. Na wow, it is well o. Make we dey careful for some kind church wey we dey go o. Before we go go now, say we wan go solve problem, we kuku go carry another problem for ourselves. It's well. That's why me wey I sit down so, I don't know. E dey hard before I follow anybody go in church. E dey hard. E dey hard because of all these kind things. No be everybody say, "Lord, Lord, Lord," na im dey serve God o. Some of them na business, some of them na ritualists, some of them, in fact, many, many things. 419 sef. Una leave o, it's well. Abeg, make we pray for Moesha o, may God help her, may God deliver her from this kind place wey they don put her. Certainly now, say they don collect all her properties, they still wan kpai her join. Still wan kpai her join. 'Cause the mental illness dey do her like say make she even kpai herself. And instead of them to carry am go hospital, they dey carry am dey go church. It's well. All right, so my correct people, thank you so much for watching. Una stay beautiful o. Una bye.